Дороголарың, бүгін отын 16 күні Хигиса қасыр информационны берек ке ағысан арчаса тағартын көр ол студия Алексей Семенов үлелебен. Маңна бүгінгі бері бітеттен күлгастық. Аспыцука республикаға әбі бионағыз кейі коронавирусынан өрейді. Аммаға онына чапчылғанға халера бактериятын бұлдылар. Саға сергер Джон Церге олықтоқ туристическай маршруттары талара әлбәбет. Я буду говорить на чурапчига, биркалим экзамен тутариган уче литература тугар сюз балы икки веренечилла. Балтара асылла ата сюрахтен мит агент мамба кине икки хисчаха улбасылдар. Аспыцука республикага эби бионагас кей коронавирунан эрида, бутунан республикатага сухал стап. Итнерет. Мантан түрден бире жокускайга, хетте менхангаласка түрде алданга, икки чурапчыга бирди кихи булун ленскай нерингири хангалас мустергар гаридилар. Велдебуттары балыйхага килдердилер, алтыс бит жона чолкайданна кинлери туспа килдердилер. Семь новых случаев, к сожалению, не удается остановить сегодня инфекцию, зарегистрировано за мегино-кангаласским улусом. А растяжка самого по себе вируса, в общем-то, осуществлена, произошла по мегино-кангаласскому улусе по большинству сельских населенных пунктах. Поэтому сегодня еще раз обращаем внимание на необходимость со стороны республиканского штаба усиления работы оперативного штаба мегино-кангаласского района. Понимаем, что он является районом транзитного перехода, тем не менее на соблюдение гражданами самих правил санитарно-эпидемиологического благополучия. Четыре новых случая зарегистрированы на территории Алданского района. Это ситуация, которая вокруг Амотского психоневрологического диспансера полностью, как я уже говорила, с пятницы взята под контроль. На настоящий момент в Амотском диспансере работает, в интернате Амотском, работает усиленная бригада медиков для того, чтобы непосредственно сохранить здоровье как постояльцев, так и работников. К сожалению, необходимо обратить внимание на то, что достаточно долгое время на территории Чурапчинского улуса строго соблюдались все правила. Однако на этой неделе было допущено нарушение правила и было проведено мероприятие, на котором был собран народ, в общем-то, массовое мероприятие, да, мероприятие частного характера. И, как следствие, два новых случая в Чурапчинском улусе. Амалуғын чапчылған нәхілегер халера инфекционна үйрі бактерияларын бұлдылар. Бұтығынан нәхілег бағалыға Габриил Бродников етінерді. Ол күрді құлыста Роспотребнадзор чиншитінен амма онына чапчылған нәхілегер бар сөтілір сіздерге халера бактерията көсті бет. Оның халықтағы жағалтта бұ участыққа сөтіліртен тұттының ден нәхіленіңе білдерді. Оны сәрге амма рөйттен уынылары тоқтаторға онына уыны хиқ еніне орғытары сөбелетілер. Білінгі тұрғынан вирустан ұлжыбетке суық. Бүгіннерге социальны сетімге тарғанмыд амма рөхін кытылынан ойуру кәрден әрәлерден ихетнеріге айылға ресурсаларын министер света орына соғынан ақты. Бедіместуаға бұғар бұттырынан Ангара онына Вудлен ден қачықты мүдеп бетін сәқтерділер бірек оңырар кемнергер сәдәқ мастар бағыларын онына күхіл кенігаға кербет күйлер олықсияларын ибатақтар итеніне төхі мағасулары ықтақтары чопчы сұрылу батағынан Государственная экспертиза махакардини тоқтотты. Манасырға министерство тоқ бар әппетіне әсігер бедіместіпәлер онына апшесивниктер келдер біт әтейлерін барытын ұлынан үлелесті. Бұл ханға проекторығар ану келдерін беге бер біт замечаниялар бұтын барытын көннерін ханаттан берділер проекторын. Но бұл проекторы госэкспертизаны аған бігергетілінне. Положительное заключение госэкспертизы дейіні ұлыла. Онан бұлла ғана білеген ұжы мастырын арендалауы цердергер кәрдектерін сөптен бұлла. Аны тұрам бұлла ғана келінер защитнай айурдар дембалар. Өріс күдітінен, то өрістер, үрелер ейін күділарынан ол ұнны бұлла ғана келінер кардинерин вообще сохкандылар. То есть сплошной на выборочной рубка ден олон на бол бат. Кин корат вона да аты нехленялах пунарга буро хою тук турута кебе айга вона джигэнга турбут улахан уаттартан келерген бахардылар.
Бахар Барси Дергер Кюнбюгун Джокускайдао Юрхарстер Авиация Базата Якут Хелес Ресурс Авиалес Охрана Улехеттер Месте Тигертиен Улелисил Джаллар. Бубахар Дарни Хелельнях Пуннарга Кутталы Сухабаттар. Онтон Уапсойо Юрбахарын Суккехин Ағатарған Дитынылаққа бір күні егер от сүстен тақсы түйінші гектарда сересеті. Белеген республика үрдінен сүйс алтуын хәтті бахар барыттан хәтті 12-те бүтәхік суккаға тағысты 11-і ұмылынардылар. Устық балығын елақ үйәхә жаңы жүген кәбәйі онына миріне орғеттергер сүйс 2 бахар бар. Илдархан Айсен Николаев Москваға рабочай сырытынан бір Николай Россия партия генеральный сәбетін мұнняғыр сырытта. Мұнняққа сүрінен партия пандемия кәмегір жоңғы көметін туғынан жүлесілер. Ол күрдік эпидемия бүтін дойды үрдінен олыққа сығыны тостуларытта, маныққа жон бәйбе әйтігер сығына көметі бастығы өшарат көхінеден білетәділер. Илдархан коронавирусы боқсор үләға әлбәқ кейі түмсүйті, волонтердар үләлері жақсы үрдіктік сыналанар денетті. Вирус тарганитын бастыйка мигер бэ түттен бағала джон саса джонга көмілі күннета тақсалары дейін тоғылады. Оның бұқан сағыны салғы өсі бұғыргөттен өйән ехтәқпіт. Отчетуға қаз бірді республика оны дойдолықтағы тұс олығы тұпсарғыр төхі күз болы дейін білетеді. Усалдан татта оны мәңхан ұсылыстырғыр сол тұтын бәрі беркелетілер. Бұ солдар құтталы соғыны қачыстывала солдар дейін националны бірек итінен ұтылы тұралар. Капитальный үрімен үлелері Бұрғанға 2019 сылтан 14-6-9-300 километрді ұшастықтарға сағаламыда. Су хәтті-хәтті тәрілті бұлырын бұр жүрдарын тұруаран білген местетігер бетон күтасылжалар 6-ней ғадері үлетімікті неға опсай бүлігіне 169 миллион солковай ғатыңнағыр. Маны сәрге мүргеме үрімен үтілді тұрар бұсуылы 6-нейға бітері бұланын ақтар. Салғы қамығет аттылы ғығар олбы бұлың нефтебазатын қайысқатынан барар солы көрділер, манна татты автодортақсан үлелі сылдар. Тұтуыны гитарға 6-11 миллион көрілі біде. Сол үддіге орта кәкетіне тақына 1 метрден дүктәк бұлықтақ, сол көтеті әйінді жаға төйт аңар метрі, оны тағынан ұнтан сол бәтін көтеті ағас метр күдіп болыр. Оннатан бұл сол бұт покритеті шөпі істен болар, сейдіва. Онна бұлағына шөпің қылақ, онна ғырави күтір бұл құлымын ұнықтақ. Өтін тағынан қамығы мәңханлы сұлығын Абалақ денсерге 35 километрге өлеші үші астығар түміктемет сол тұтудын көрдетті. Бұл манна дороги сақа тәлікті ұлтысын үлелес біті, 319 миллион суммаға 9 километрден орды құсталақ солы оңыр бұттар. Сақасыргер Джон Серге олықтау туристическі маршруттары талар әлбәбет. Өскөтін ұрыт коронавирусынна Джон үксін тас регионларға, әбетәрін дойдыларға тақсан сыннянар болағына пандемия кәнден еліне олықтау туризмі талар бол болды. Некі көңі бұлыс тұр комплексі кейді, олар істергер күрілір, тұруқ қая, оны өліне ұчылыстары қабылынылар. Мантанға бұйылғаттан құтылғыстарға оны промышынна орионарға талағар болылар. Кейін қорат алықтауқтыра қамы турдары үрігінен ұстуыны бір күнна қайылға тақсыны ордырылары бет. Пертиматисты оны туризм министерстветі әйтін әрбетінен республикаға біліңгі тұрғынан отыттан тақсасы нянар база бар. Пандемиянты ғылттан бүлі группалары қыры группалығар арыд. Ағысты әттелі кейі, онына қазбедді группа бәті ұстуылақ болырын құрдығы. Бәті қастыровойда, онына пандемия тұлғыттан бұ әлбәқ кейіндер бол бұд тұрдырға. Бұ особенно қыра 2-3 күннек тұрдырға спорос бар бол бұд. Бір кәлім экзаменлары тұттары отыйттан сағалан дойдырдан барос қолаларға ұтылы тұралар. Өйе әбілі ұлығығар бұйыл 11-ес қылағы 249 оғы бітерер, 10-15 бір кәлім экзаменін тұттары сылдар. Олы өтір осы ақсандықтан түрді әтті бірігіне. Экзамен бастығы түміктерінен ұлыз бір тәйтші сытар ботылу нәлеген ортос қолатын ерін әтшті Семенова Юлиана нүтші литература тұғар сүз балылы. Самай ұлахан үрдәуел бұйылғыңға мен әпінің құрдық үкке сүрін ұлар үй бар, бастан тұрын оғылар бәлері талалылар. Үккенен самай бұл күтчілақ бұл бүгінгі санитарына норманынан тұтуған тұрарға оғы бар үті бұл үйтін дезинфекцията бар, бұл санитарына дистанцияны тұтуғы ұта дейін бар, температурына кәмейді әхіне дейін бар. Бұл тұқты ұлы сүрді ұлахан күстерді білтен
турар. Опция, хамтон, хамель, бах, экзамен туттарит, тон билдерин курдук, нучаталыга туттаралар. Тон бу нучатала экзамен туттаролорго баратыгар бугутчулах болар. Антон Чурапчылуғығар бұйыл 225 өрін әчес қоланы бітерер, үрдігері қатуттар сары сүйсіл бәбес оға бір кәлім экзамені туттар асылдар. Бүгін бастық экзамен түміңе беленіне, ол күрдің үші литературатын экзаменігер ұлыстың үрбалттағы қоламы туттан Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназиетін өрін әчесті Сардана Сидалишева әме сүз балылыла. Онан ұлысқа аң бастықты маңны көрдірілі ақтымық тағысты. Сарданы білген гимназиетін күхіл көмізмет әлінің бітерігі үләліғер, өрінерін тұқары мәлде арас наушыны практическен конференцияларға сетейілі ақты күттан кәлі. Ол күрдік инекия қарды конференция республикаға көйін бүтін Россията аты үмеққа дипломан үрдігі атын сүкпіді. В последнее время, когда ставал литературу, мне полюбились многие писатели. Достоевский в особенности. Литературу я выбрала по многим причинам. Во-первых, мне нравится литература. Во-вторых, иду в художественный. Хотелось бы поблагодарить мою учительницу Лену Романовну. Бүгіннерге Москва қораттан Российской Федерации Верегрига Министерсветін министерін солбиятчы Татьяна Васильева Салайшилах делегация Республика Улыстарынан онна Джукускай қора қасылджан бір кәлім экзамені тұтуыны онна Үтілдер бұннары бәрі-бәркелер бөліққа сылжар. Отығын 15 күнігер Арасиятау Опсай өріқтен қасысытын сыналыр Сударсыны политика департаменің эферена Марина Репина Аробоша сирыннан үләләді. Бүгіннерге республика бар осқолыларғар осқолыны бітерәтшілерге бір келімі Сударсыны экзамен ұтылла тұрар. Бұйыл пандемияның сібәстен экзаменлер тірәхіндерге сүрді қалбәқ олар елар келлерілен санитарны ирдебілдер күйірділер. Россиядағы опсы өріқтәйін қатыстатын сыналыр Сударстыны политика департаменін эрферена Марина Репина, оны Саха Республикатын өрегіреге науқаға министерін бастық ұлбеячыта Ирина Любимова, Павловскай ұрты осқолатын экзамені ұтырп ұнығар сырыттылар. Осқола отыын 6 күнігер нұтчатылын, 10-тон отыын 10 чығылатығар математика экзаменлерін ұтан олырыр. Білінгі тұрғынан 300 ауға нағыс нөмерді әқпуын резербеға бәлем тұрар. Нұтчатылын опсы отыт ікке ғатыттарды. Онына математика профиліне экзаменгер еға оға нағыс ғатыттарды. Бейіп бұя бұтығар ікке төз нәйлегі оғыларға нәм тұттарылыр, қаптаға онына ұрсылуды оғылыр. Салғы маяға Владимир Ларионов атынан майор тосқолатығар 373 нөмірді әқпуыны көрділер. Аудиторияларға кейін станциялар, медицинский кабинет, экзамен тұтар пуындар үлелерін көрділер, иеттілер. Пуын салай әтшілер үрді әлбәк папулысқа әппетті әтілер. Оның кенлер әлбәттен білімін әқтірі, оның бұл ғаңа ірдебілері бартын тұспыттары көхінді. Оның тұн бұл халай әтшілігі мақтаны қанады, оны бейгер республика бұтыр бұл үлі бір сетімдік, оны тұн ірдебіл көхірін дәкшіліктерілін баратурары көхінді әдей қанады. Орбочай сыры түмігінен бөлік салаятшылары анал методистской рекомендациялары сөбелері берен етеніне, бүгін бүтін дойдүр дүнен бола тұрар бұхығымайгыға судырғыта суық кемге бір кәлім государственный экзаменлері түлете үрдік тахымға баратурарын елі қарақтарынан көрін бігірі әбіттерін білдерділер. Зои Герасимова, Саха телевидениеті, Мәйе Қаңылас. Бәсін үрбекініттен бары үрдік ортан алу ерақтарға документары тұту сағаламыта, ол егер кейін үрдік ерақ көтігер бағалақтары мен электронды неманнан сайыбыланелері үттілер. Маныға бұйыл дойдүрдінен ұрдық медицинаға тұсыла месте әлбәді. Күйәрі Гнадиева бүгіндерге өй санаата өйрәққар әттімілдір. Националный гимназияны көбес мәтәрінен түмікті әбіт күз, юрист болар бағата бағайыр. Қайуе үст тұтақ экзаменін стейлі ақтик туыра бұд, ендегінен түрт кейін үдік өйрәққы ғатын талан сылдер. Итінтен Владивостоктағы Ұғығылын Федеральный университетка документын ұйтан олырыр. Мен бәйім үнтін ақсыз қаластын бағаран тұран дұфуға бірқымарамын Владивосток қораққам. Ол көрік бәйім әлбәқті әжуіті, мейқа бұдан жүгас футболарын ғен ұнығырықпын әбағырауын. Оны кейлі әрібін күйісті әқтіпілі әлейбін. Оны үтін экзаменер бін пікай жүйдік тұстыра жауын жаханы бәйім. Кейін үрдік өліққа кейлер бағылақ сылақсын әдбән ер, бұйыл өсті интерес ұлатын сөп, ордық медицина өттігер. Тоғы дейтер квота қасымы бүк әбілінім. Өскөтін бұлырғын дұровия қарыстауылын министерствата сүйірбі үс үтчаты, кейін қораттарға ана менен өреттер бүт болағана, бұйыл сүйіз бейін ағыз тұсыллақ местяғыңырар. Әмчет идетігер Томскайға, Новосибирскайға, Благовещенскайға, Москваға ұйықтырам, оны дәне манна Джекускайға. Әрбәе сөйбі үйрі сөйі разылығыр, осы 295 месті специалитет программатына берілерді. Оның тұн 137-ті
Фотоулулинни федеральный университет, Сюзби, Насмейстер, Кинкуратага. Кинкуратага Веха, Благовещенск, Хабаровск, Владивосток, Новосибирск, Санкт-Петербург, Москва, Куратага, Место Ляхпи. Веги документы без этого танцевала опыт, времени друга на Веха, еще что тут документ, товарный договор Даркиленца Таллар. Билеген республика тасеттюгер тыгынчаттан тақса ұйтчат билейін сомсор. Кеннер кәккелерін ұсалдан ұйтчаттырам, бұйыл дағыны қағытықтарғар әрел ұлақан. Улысқа сүйіз бейін оғы олық тең соулығар үктемітеттен, уанағыға сұғыру қораттарға студиен боларға жылуғар. Үксін тыгынчаске қайысқаларға итені медицинаға талағар. Келіңі сылларға кетен көрі біт болаққа беге бұпусниктар бұд сылынайы бұ республика тағығар Россия кин көраттарғар сүрбетчілі оғы сылынайы тұттарсан керер, оны сетейіляқтық білігін кемге өрені әджалдар. Ол құрдық Санкт-Петербурға, Москваға, Благовешенскайға, Иркутскайға тұттарсаннар өренелер, оны Қытайға, Монголия, Қазақстанға ме бұпусниктар бұд кәнекі сылларға керенлер өренен, оны қаланы ме үлеләтші бұпусниктар. Балар. Кейін үрдігі әқтерге бәсейін сүйбі күніттен документары қомуян атыржағайын сәттетігер бері салғақтарам пандемиянан сетімнен сайбылыңаны абутуриянлар жәліріттен интернет сетімінен ұйталар. Екатерина Мосова, Мария Кузьмина, Владимир Кабырин, Усалдан, Джекускай. Антон, бүгін коллега Мария Кабилянова сұнтарылығын толон әлеген олығын жағын кәпсеға. Толоңы нәхеленне көңіләйінен ППМИ тосқолынан клубқа оборудуыне ұлылы бұд, оны күтті спортивна сағала үліға керері бұланнанар. Бұ жияғынан номно сорық спортивна тәрелілер кәлінлер сайыңы түгер тағыджа тұралар. Бейдінігіл Россия бұйбарға көқті өқті күтті мұт бұл тренажерный туғыл бұп бұд, инвентар. Оны жарғыралар күт жағыз жонлар, оғылар кей алтаттан ағылан жәтшілілер, әтіқаны жәп жүгілдерлер. По-моему, программа одна на тренажерной за тутулатурар, он на кухне, он на круглогодичный боларун курдук, он на кирихтах их дяди здание их гербу тренажерный зал. Кыгыл толон түмел үлелебите сүрбетчі сыл болла. Жоғыз мұзой сайдыдығар балаған тұтар, хана алақтар. Бағыт түмінен бұ илен ағалан үлелебітім үш сылығыр бадды. Білеген бей от анығы туақ херінен бұ электронный туағынан баран хебет ол курдук. Бейбіт материаллар бұтын. Тоқтар бұтынды дискаға, оны қарқып, оны қапетелерге барған мұд, оны мұнен мұд, оны түмен мұд қаяң әдде бұд. Мантығының тұлауыңы федеральны тұсқолынан фаап тұтылды ұтығыр сере дәқсіленнен тұту үлеті барары көйтірілер. Мария Габилиана тұсқолынан Вячеслав Борисов, Сақателементі Сұнтар. Сақалы ұтылдағы ұсырын кейінен кәлінгі кәмінгі білі сайддан бар жон бігер әбілін ұлар болды. Өсіпал тарасылынара түйір кейіне театрын экранығар сүріқтәмет агент Мамбо ден ұсырын кейінені салғытын ұстан сақалы атылар. Сейлі Павел Никифоров кәпсер. Цена 32-21, звук 294. Агент Мамбо кейіне бар жон сенеритін ұлан салғы ғуллар қиқтамыда бұқ рәтчілерге өрілі ақсонын. Олар әрі байымне кейіне екіс шағы бол батақ, әрдетәңі кемі көрдірір ден Владимир Тимофеев бұғарар. Кейіне аспыцыларға тақсыбыт кейінеға артыз бұғытын ғулы бұта. Онтон білеген үйінен сайдын режиссер көмілі өтчіті бол бұд. Агент Мамбо кейіне бігіне балтырағыл болы тақыбыта. Ол онына хамы үйрекқа қалбыт трупактен тоқ бар, персонаж бар. Рэпер ол, дәрімдіктен қорға кәлбіт рэпер ол, онына ол кенеті ғунан қайдақ башы опсының бандығы кейбітінің көддірі өт. Ол еген саңа кейіне агент Мамбо Трупак тен аттыныр. Айымнеге маңнайгытын ұлақын қолуынуының оңырын сүрін ұрулу Альберт Нагавитсін толырыр. Кені жұлызден анығы моданы батығар рэпер ол обарығын арайан көрдірі өттәк. Ол еңеттен таңа сап, жүйін бұды. Еккіті ғынчы сылдардағы кәміне әппетер бол оқтақ. Артығы көрі істей гримнәхін тоқты сүрдәк. Өлеп оғыта, олық тоқ бар, краска бұты, маска бұты. Бұрытына осты, әдеттен білім нені бет, оны олан ұстам бейді. Сақайы ең көз депо дейінтен тақсар, оны тоқ беріқтәқ, сұрық. Адрес беріқтәк, ол күлгас туға диалога болықтәк. Күлгас кәпсетейіне бұрабытылсыбы жетін үннігер, Ленин болосатығыр көрдірері, ұстар бөліқ бәрт әрдеттен білімненіне ағар. Күн отын тәйтір таңағын түйірі тарды, камера сүйрер рел сатын, обарудованыны ийті, бұл бүтін қаманды өлеті. Кейіне студияден өпсен сүрдәк ұстық жылықаз белді қадырын пығар-чемпығар деретейін ұпсырықтақын. Ол көрбіт образқын ұлыққы кілдіріқтақын. Ол құлыбыры бұл ғыламны геройдар сақайалақ, жұлыс көрсір 35 сөкінделерін бұл ұстар бөлі
манна мустан туран уфса үс час бу оборудованиеден таңган комуян туран мана кат-кат устан нек олоху келерехтех. Усту өттүгер режиссердергетті бир тылы болан улақан әппиетіне сүрін оператор Иван Семенов сүгер. Ол инеттен сценарий чопчу тұтуған, сыналақ камера қарғынан қачысты бала картинаны оңырон тарихтақ. Португалдағаны шөйе, бұл үләхеттер, күмілахатшылар балырыптан үлі бұдан ғудырғы ғос болар. Ата бұл кенін сетіристі жән, бұл тұрғы школа, меди школа камерата. Бәті ауыстыншыла, бұл үнген раз экрана, батарейкалара, доқтары барса қолбаты қаттан бұлтарам үлінге тарды. Агент Мамбо Труппа кинені Суаратона Хитс Продакшенден айыр бөліқтір үйері жүрілілігін сөбелерін қолбан ұстасыл жалдар. Айымне Беркеден толқойданан, сыналарынан арақсан, атыржаға инсағалыныта ұғылан бүті өқтәк. Итені кейіне қырандырғыр әйіл тақсыға. Март, апрельде кет аққыға. Сауде дәкіні бардың қачыста өліп болады. Олары өлігін дубляж, монтаж. Цветокоррекция, короче, ляльбех. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидение. Ну и мы с вами, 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 мы с в